A niŋ wula zamaatu ti a ku yina n kpɛŋɔ yaa n ti kpaŋdi Dagbaŋ zaa jaande Ghana zaa jaande West Africa zaa jaande ti a mali pirimiya gahindili ka pirimiya ŋɔ maa ka di gahim ka chɛ di konko din nyɛ pirimiya dini ti ni boli shɛli sochira pɔri la wumma sochira pɔri title maa konko wuhirimi ni a kana piikɔna n-ti nya binshɛɣu din beni ehe nabipuɣinga ya nabipuɣinga movie n-nyɛ li yaa Amina Samara ka o gahim kpɛri kpɛriti ba ban kpɛrita ka ban bi kpɛriti ziŋda banima ka o gahim ka bɛ be filim maa puuni a kana ti lihi filim maa yaa n ku tooi yaai di yɛltɔɣa zaa ka che man nya opportunity bee man nya chance n-lihi li bela a leei zuɣu kam na pii kɔna on the 15th asiba dali ŋɔ n-ku bala on the 15th asiba dali ŋɔ n-ku bala a daa kana pii kɔna yaa binshɛɣu kam din beni yaa a daa nyɛla a maŋmaŋa bɛ maaya bɛ maŋ yaa eh Dagbaŋ actors yaa ni cameramen nima yaa ti maaya ti maŋ yaa n-ŋmaai sinii maa n-nyɛ quality n-nyɛ quality sound film maa luɣili kam zaa nyɛla quality quality story binshɛɣu kam zaa chaŋ viɛnyɛliŋga zuɣu kpaŋ a maŋ yaa a gba ni ku yɛn tabi sɔŋ shɛm ka Dagbaŋ industry maa movie industry maa ka di zooi viɛnyɛliŋga dini m-bala yaa sochira pɔri daa chaɣ ti meet Piikɔna on that day the first 10 people ban daa yi kpe Piikɔna maa bɛ daa malila surprise shɛli ni bɛ deei yaa ɛhɛ a daa bi daŋ kana na a mi gbubi ticket maa o a ku gbubi ticket maa kana the first 10 people maa ti daa malila surprise ni di ti nya ka di yiri mani Abila kɔɣa sani na ti puhiya ka pahi sochira pɔri.